mae'n really tough. Ond dydy rhai pobl ddim yn hyd yn gwybod bod nhw'n cario'r gene chwaith. So, os nhw'n gallu mynd canol o flynyddoedd trwy'r family tree, neb yn cael ei effeithio oherwydd bod o'n 1 in 4 chance o actually cael yn sal efo'r clefyd. A wedyn, neb yn sylweddoli bod o'n cario yn y teulu. Siwmai pawb a croeso i ymchwil ar y Gweill gyda fi eich cyflwynydd Jonathan Davies. Yn y bennod heddiw, mae Gwenno Rowlands, ymchwilydd PhD ym Mhrifysgol Caerdydd, yn ymuno ni i drafod ei ymchwil ar y Lysosom. Mae ymchwil Gwenno yn canolbwyntio ar yr ensym o'r enw asid seramidas ac ar sut y gall camweithrediad yr ensym hwn arwain â glefydau prin a difrifol fel clefyd Faber. Ond mae stori'n mynd ymhellach. Mae'r un prosesau'n gysylltiedig â canser ac Alzheimer's disease hefyd. Yn ogystal â'i gwaith draethurol, mae Gwenno yn gweithio fel llysgennad ar gyfer y Coleg Cymraeg Cenedlaethol sy'n ariannu ei phrosiect. Felly, dewch dyn ni wrth i ni glywed mwy am ymchwil Gwenno. Siwmai Gwenno, sut wyt ti? Dwi'n iawn, diolch, sut ti? Iawn, diolch. Diolch yn fawr iawn am ddod. Ti, o'n i'n dweud bod yma, ti yw'r gwyddonwr cyntaf i ddod ar y podlediad. So, bydd yn profiad i ni gweld, sut mae'r gwyddoniaeth yn kind of mynd ar y podlediad. Cyn i ni dechrau sôn am gwaith, dyn ni'n dechrau pob pennod o ymchwil ar y Gweill gan sôn am wythnosau yn y byd ymchwil. Felly, be ti wedi bod yn neud yr wythnos diwetha, os rhywbeth ddiddorol wedi digwydd, be ti wedi bod yn neud? Wel, dwi wedi bod off am fatha 2 wsos, so dwi'n rili neud yn byd llawer yn y gwaith, ond bore yma oedd y labordy wsos dwytha di cael fatha shutdown achos mae'r fume hoods dyn ni'n gweithio yn angen fatha deep clean bob hyn a hyn, so wsos dwytha oedd yn berffaith i fi gael amser off, ond bore yma ni'n gorau rhoi bob dim yn ôl i fewn. A dwi'n mwyn gwybod sydd wedi gweld fume hood o blaen, ond maen nhw'n ofnadwy o anodd i actually, o'n i'n basically tha pre-cop yn kind of cropio ni fewn i'r thing, a do'n i'n mi fewn iddo fo, ond oedd hanner corff i fewn iddo fo, so oedd bach o struggle, ond so chdi wedi cael laff gweld fi bore yma'n trio rhoi fewn dim yn ôl at ei gilydd, ond Dwi ddim yn swnio'n hwyl, bod honest. Do ddim, na, so... So, heb law am y fume hood, so beth yw cynllun am weddill yr wythnos te? Be kind of sydd ar gorwel? Dwi angen dechrau neu rywadaeth newydd fory, wan, mae'n siŵr. So, dwi wedi gwneud yr ymchwil i gyd am yr adwaith cyn dechrau fo. Felly, fory, dwi wedi angen trio pull myself together a actually cael y gut i ddechrau wneud o. Mae'n really scary, ti'n ymchwilio fewn i rhywbeth a mor hir a ti eisiau gwneud o'n berffaith. A wedyn, mae o just potluck os ti actually'n gweithio. So, mae o bach o mind maze, really, os ti pethau'n mynd yn iawn y beidio. So, gawn ni weld sydd eithio fory. Siwr o fod, os na dwi'n mynd yn iawn, mae hwnna'n rhyw canlyniad ei hun, ond fe? Yndi, ond dwi'n ffeindio fo'n rili anodd. Os ni'n dweud hynna dy'r peth mwyaf dwi'n stryglo fo efo'r PhD, di fatha acceptio derbyn pa pethau'n mynd wrong, a fatha mae'n kind of teimlo fatha ti'n pwyso restart button bron iawn yn wythnosol, fatha be dwi'n ei nesaf, sut i fod i weithio hyn allan, sut i fod i drwsio'r problem, fatha, a even be ydy'r problem, fatha, weithio dwi'n mynd yn gwybod be sydd yn mynd yn anghywir yn yr adwaith, so dwi'n licio iwsio'r analogy o coginio. So os ti'n neud caca na ti'n dilyn y recipe yn exactly fel mae'n deud ar-lein, ti'n neud o, wedyn ti'n tynnu'r cacan allan a mae'n dod allan fatha monster. Di o ddim yn dod allan fel ti'n gobeithio fod yn dod allan, fatha ti di neud bob dim fel o'ch di meddwl o'ch di fod i neud, a wedyn di'r dim yn gweithio allan, so... Gawn ni weld, dwi fo high hopes am yr adwaith yma, so a just gobeithio fydd y tro nesaf ddim bach gwell. Ond i sanity fi, di o ddim, it's no good, ond dwi'n meddwl dwi wedi fatha gwella fy hynna loads ers i fi ddechrau'r PhD, sy'n na blwyddyn i fewn o'n. So dwi'n meddwl dwi wedi dysgu sydd i dderbyn failures a setbacks loads mwy wan na go'n i ddechrau fo. Ond, Achos maen nhw'n dod yn wythnosol.
Mae o fatha, ti'n cael un a ti'n fatha, oce, iawn, o hwnna rei drwg, ond a ti'n cael yn wrth wedyn a ti'n meddwl, o fedra i ddim cael yn ôl o hyn, fatha, dwi'n eisiau cario ymlaen, fatha, fe sefydra fynd yn ôl i'r lab fory, fatha, dwi'n eisiau mynd i gwaith, bla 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 bla, fatha, mae o just vicious cycle yndi. A wedyn, os ti ddim yn mynd i fewn, ti'n fatha, dwi'n failure, dwi'n angen, fatha, mae o just yn horrible. Ond lyfio'r PhD ddo. O'n i wedi dweud yr un peth. Mae yna highs and lows ond nhw. Weithiau ti'n neud pethau, mae'n mynd yn really great. A ti'n just yn meddwl, fab, wi wedi craco fe nawr. Wi yn, basically doctor. A wedyn yr wythnos nesaf, mae rhywbeth bach yn digwydd, a mae'n just diwedd y byd. Mae'n bonkers. Ond dwi'n meddwl, ti'n just gorau dysgu sydd wedi ddathlu y small wins. Fatha, dyd o'n enghraifft os o'n eitha adwaith ma i fi fori weithio. Dwi'n iawn, wsos fi'n mynd yn ffantastig. A wedyn dydd Iau, dwi'n trio neud rhywbeth arall yn mynd wrong, a dwi'n worst week of my life. So mae'n just yn massive roller coaster of emotions yr holl amser. Ond dwi'n meddwl dyna sy'n neud o'n hwyl ac yn ddiddorol. Yr rheswm nes i wneud y PhD achos oedden ni'n really bod yn job fi. O'n i wedi bod yn y job am 3 mlynedd. A o'n i'n enjoyo job fi ac o'n i actually reit dda yn job fi. Dwi byth yn deud bod fi'n dda yn y byd, ond o'n actually reit dda yn job fi, ond oedd o just yn boring. O'n i'n neud yr un fath bob dydd, trwy dydd. Dyna ddim yn knowns, dyna'n byd, o'n eitha robot. Dyna o'n i'n disgrifio fi hyn fel robot. Ac oedden ni just dwi angen rhywbeth, dwi'n barod i settle lawr a neud rhywbeth mundane bob dydd ar y funud. O'n i'n teimlo o'n i'n really angen neud rhywbeth fysa'n herio fi a push me to the limits. No, it's good. See how much I can take before I crack. Ond mae rhaid i ni wneud pethau fel yna, ond mae loads o amser dyn ni kind of settle lawr yn y dyfod. So ni'n dweud bod ni'n ifanc, ond ni ddim mor ifanc ag o'n i'r wythnos diwethaf. Exactly. Ond dwi dal yn teimlo babi ddo. Dwi, honestly, mae'n reis ddiddorol gweld mae'r students i gyd yn ôl. Mae freshers yn Caerdydd, mae pob yn dechrau dod yn ôl i brifysgol. Mae'n really exciting. A dwi dal yn kind of teimlo rhan o hynna gan bod fi yn y brifysgol. Ond ar un lawr, dwi'n jealous, dwi'n gweld nhw gyd mor excited ac yn really efo ffrindiau nhw, a dwi'n methu hynna. Ond dwi yn yr in-between, dwi'n yn y stage o'r buzz a mynd allan bob nos a stwff fel la, ond dwi hefyd o gwmpas yr positive energy a'r atmosphere. Mae'n really nice, dwi'n meddwl. Fel myfyrwyr PhD, ni mewn sefyllfa eitha odd, mae'n enrhyw prifysgol, ond ni ddim cweit yn myfyrwyr yn y ffordd fel mae'r israddedigion y myfyrwyr, ond ni ddim cweit yn staff chwaith. Ni ddim ar y in-between bach odd. Dwi'n meddwl bod o'r sweet spot ddo, achos dyn ni efo'r rhyddid, dyn ni angen, neu dyn ni'n licio cael, ond hefyd dyn ni efo rhyw fath o strwythyr. Ond hefyd, dwi'n gwybod beth mae fel i grŵp chdi, ond mae fi a y pobl dwi'n gweithio fo, dwi'n mynd allan mwy wwan o oedden ni pan oedden ni'n gweithio. Ond hefyd, dwi mor falch bod fi ddim yn students dy mwy full time, achos sy'n ni'n methu neud o. Honestly, nes i fynd allan wrth ystwytha ar nos lun, a oedd o'n absolutely nuts, a o'n i mor hungover dyna wedyn. A o'n i just methu neud gwaith. Ond oedd pob yn yr office yr fath, so oedd o'n fine. Ond wy'n synnu ar y foment, o ran fy wythnos i, wy'n jyst yn synnu faint o pethau ychwanegol sydd gyda fi i'w wneud. Wy'n gwybod nes i ddechrau'r podlediad, falle, doedd e ddim yn rhywbeth sy'n hwyrol i wneud yr adeg y flwyddyn yma. Ond fel ddoi, ro'n i yn yr hyfforddiant ar gyfer dysgu. Mae dysgu yn dechrau'r wythnos nesaf. Yn ogystal â'r gwaith PhD sydd gyda fi, wy'n wneud prosiect arall ar gyfer offeryn Cymraeg arall. So, yn ogystal â hwn, mae gwaith ymchwil na, mae gwaith dysgu, gwaith fy PhD fy hun, yn ogystal â pethau eraill just mewn byw bywyd. Dwi'n gweld fy hun, dwi lot mwy brysur wwan
na dwi'n meddwl dwi rioed i bod. Mae'n teimlo fatha bod ni'n gweithio llawn amser, ond dyn ni ddim, dyn ni students. Dyn ni'n neud yr pethau ychwanegol yma hefyd, fatha'r cyrsia yma, fatha oedden ni 2 yn neud o ddoe. A dwi'n neud pethau ar yr ochr, dwi'n tiwtro ar yr ochr, a dwi'n gwybod ti'n neud yr fath hefyd. Fi. Achos, even though dyn ni'n gweithio llawn amser, dyn ni'n strapped for cash hefyd, so mae'n kind of... Dwi'n gwybod pan dyn ni'n neud o'n un hynna'n, dwi'n siŵr iawn. Mae'n fatha self-torture, really, ond mae'n on the fun side, kind of thing. Ydy, mae ar y ffin rhwng pain a pleasure, ond fe. Mae'n mad. Mae'n... Fatha humans, dyn ni yn very weird. Efallai mae'n dweud rhywbeth amdano ni. Illa neurospicy. Falle. So, mae hwnna'n kind of rhoi rhyw fath o segue nice i ni. So, ti wedi dweud dy fod ti wedi bod yn glirio'r kind of fume hood mas yr wythnos ma, neu rhoi pethau nôl mewn. Ond, really, falle bydd yn werth kind of sôn am beth ydy dy prosiect ymchwil di? Mae'n llon ceg, really, ond ar y cyfan, dwi'n trio darganfod trinaeth arloesol i glefydd stori lysosomaidd. So, mae'r lysosom yn organyn o fewn pob cell yn y corff. A yn syml, be mae'n neud ydy, mae'n cymryd bob dim sy'n dod i fewn i'r gell. Mae'n fatha ailgylchu nhw i fewn i adnoddau defnyddiol i'r gell. So, os mae rhywbeth yn dod i fewn, mae'n torri fel lawr, a mae'n poeri allan rhywbeth fatha egni, fe jyst y gell wedyn defnyddio i wneud rhywbeth arall efo pwrpas. So basically mae'n dod â pethau sydd ddim efo pwrpas i fewn i'r gell, a mae'n rhoi rhywbeth allan sydd efo pwrpas. So mae'n organyn ofnadwy o bwysig o fewn y gell. A dwi'n meddwl dwi'n cael ei drafod yn aml yn bioleg yn ysgol, dwi'n cofio clywed amdano lysosom. Ond mae'n organyn pwysig, so ar y funud o ddydd i ddydd, mae'r lysosom yn cynnwys gymaint o ensymau gwahanol. A yr ensymau yma sydd yn swydd nhw ydy dorri lawr y pethau, yr substrate yma sy'n dod i fewn i'r gell. So mae yna gymaint ohonyn nhw o fewn y lysosom. A wedyn, os oes un ohonyn nhw ddim yn gweithio, mae hynna'n golygu dy'r lysosom yn gweithio. A wedyn, os dy'r enzymes ddim yn gweithio, mae hynna'n feddwl bod yna croniad o'r substrata yma yn accumulatio fewn y lysosom. A wedyn, mae hynna'n achosi'r lysosom i fyrstio. A wedyn, mae content y lysosom i gyd wedyn yn leachio fewn i'r gell. A wedyn, mae hynna wedyn yn achosi'r gell explodio. A wedyn, basically, mae o just yn vicious cycle o os di ensym yn gweithio, mae'r lysosom yn byrstio, mae'r gell yn byrstio, a wedyn os ti'n cael gormod o hynna'n digwydd o fewn un organ o fewn dy gorff di, ti'n cael organ failure. So, mae o just yn un cycle vicious sydd yn digwydd, a achos bod yna gymaint o adrannau gwahanol o lysosom all fynd yn anghywir, mae o'n just horrible, really, so... Ond mae, fel dwi wedi bod yn neud tipyn bach o ddarllen, right? Just i kind of, mwyn i fi gadw lan gyda ti heddi. Mae LSDs weithiau, so bit, lysosomal storage disorders. Kind of dyna'r beth ti'n edrych arnyn nhw, kind of ffordd i ymdrin â nhw mewn ffordd kind of fwy effeithiol efalle, achos o'n i'n synnu bod LSDs yn gallu arwain at... wi wedi cael deall. So mae Faber disease yw e? Faber. So mae hwnna... sorry, be o'ch di am ddeud? Sorry. Just check. So mae lysosomal storage disorders yn gallu arwain at kind of mwy o symptomau sydd yn cryf fel neurodegeneration, developmental delay, organ damage. A mae'n rhywbeth really bwysig. So basically... Yndi, mae o'n... Basically, os ti efo LSDs, lysosomal storage disease, mae'r chance o chdi'n survivio ar ôl cael dy eni'n really, really slim. So, unwaith ti yn cael dy eni efo fo,
fedrith lifespan chdi fod yn diwrnodau, wsnosa, misodd, a wedyn os dy'r babi digon lwcus i fyw, neu, dwi'n yn gwybod, digon lwcus neu anlwcus i fyw pasio'r stages cynta na, wedyn, mae'n horrible achos, mae yna developmental delay, fatha nes di ddeud, neurodegeneration, a dydy, os dy'r plentyn yn byw, fydden nhw methu cerdded, fydden nhw methu siarad, fydden nhw methu byw bywyd normal. Ond ar achosion eraill, mae yna fatha stages gwahanol, so fe wedi gael severe LSD, neu fe wedi gael moderate neu whatever, a mae hynna'n feddwl fatha fe wedi fyw up to your teenage years allan. Ond mae'r symptoms yn wahanol yn dibynnu pa ensym o fewn y lysosom sydd wedi cael ei effeithio. A wedyn mae hynna hefyd yn dibynnu, mae hynna wedyn yn newid y symptoma mae pobl yn cael, so fe wedi gael fatha early onset dementia pen ti'n literally 10 oed, neu ti'n mynd tyfu feddwl eich di wneud, neu achos bod mae'n atha 70 math gwahanol o LSDs, a maen nhw gyd yn gysylltiedig â symptoma gwahanol. A mae hynna feddwl bod o'n clefyd ofnadwy a anodd i diagnosio hefyd. Ond dwi'n meddwl mae yna lot o waith yn cael ei wneud ar y clefyd, ond achos bod yna 70 math gwahanol neu drost 70 math gwahanol a bod o'n brin hefyd, di pobl ddim wedi gwybod amdano y peth, fatha even doctoriad, fatha dyn nhw'n achos bod o mor brin, fatha dyn nhw'n gwybod, dyn nhw'n ymwybodol o'r clefyd, so mae'n hynod o anodd diagnosio nhw. Ond mae lot o blant sydd yn byw yn i fatha teenage years nhw, so maen nhw'n cael ei diagnosio fo fatha juvenile arthritis, achos bod yr symptoma efo'r corff yn debyg i arthritis, ond wedyn beth sy'n digwydd wedyn ydy maen nhw'n cael triniaeth tuag at yr arthritis, ond dyn nhw'n gwella, a wedyn maen nhw'n cael ei diagnosio fo'r LSD ma. Ond erbyn hynna, mae o kind of fatha ddim rhy hwyr, fe ddyn nhw gael rhywbeth ar enw enzyme replacement therapy, sydd yn kind of replenish o'r enzyme sydd yn lacio fewn y lysosom. Ond ar rhyw pwynt, mae'r kind of fe wedi gael yn immune i'r triniaeth, a wedyn diolch yn gweithio, a wedyn mae just yn horrible. O'n i'n darllen yma'n dweud bod yr enzyme, yn gywiro fi os dwi'n anghywir, ond mae'n dweud bod ERT, just through quote bach, enzyme replacement therapy is used for some LSDs, but is costly, lifelong, and often ineffective for neurological symptoms because of therapeutic enzymes cannot cross the blood-brain barrier. So dyna dy peth, efo LSDs gwahanol, effeithio organau gwahanol, so fe wedi gael, mae'r lysosom o fewn y celloedd yn yr ymenydd hefyd. A wedyn dydy'r enzyme replacement therapy methu mynd trwy'r blood-brain barrier, felly dyna di holl pwrpas a ffocws doethuriaeth fi ydi creu moleciwlau bychan allith fynd trwy'r blood-brain barrier na i drin LSDs sydd yn yr ymenydd a hefyd tu allan i'r ymenydd, so achos bod na ddim byd allith fynd trwy'r blood-brain barrier ar y funud i drin y clefyd, dwi'n meddwl mae hynna yn rhywbeth major fewn y doethuriaeth dwi yn ffocysu ar. So dyna pam dwi'n siarad small molecules, achos maen nhw digon kind of soluble i fynd i'r gwaed, a wedyn digon lipophilic i fynd trwy'r blood-brain barrier. So mae o'n bach o, pen dwi'n neud compounds gwahanol, maen nhw'n mynd trwy initial screening in-house gynta, ond wedyn mae hynna jyst yn deitha ni os ydy'r molecule yn actually atal yr ensym specific dwi'n sbio ar, sef asid seramidas, a wedyn os di'n pasio'r test yna, so os di'n atal asid seramidas, so os di'n stopio fo rhagweithio, mae hynna'n peth da, achos
yn lot o'r clefydau gwahanol, mae asid seramidas yn either overexpressed, so mae yna ormododd o'r ensym yn y gell, neu yn y lysosom, a wedyn basically dyn ni eisiau stopio'r overexpression yna. Ond mae o fatha chain reaction, dim yr asid seramidas ei hun sydd yn achosi'r problem, mae yna ensym cyn yr asid seramidas yn achosi problem. A wedyn mae asid seramidas yn torri lawr y substrad mae'r ensym arall yn creu i fewn i rhywbeth toxic. A wedyn dyna sy'n achosi'r symptomau drwg. So os dyn ni yn atal asid seramidas, mae hynna'n golygu fydd o ddim yn torri lawr y substrad i greu rhywbeth toxic. So mae o just yn chain reaction. A mae yna loads o waith i cael ei wneud i hyd yn oed darganfod bod hyn yn thing sydd yn bodoli. So, mae o dal ar stages really cynnar. So. Mae'n really ddiddorol kind of sut mae'n effeithio. Mae'n rhywbeth mod i ddim yn gwybod amdano fe cyn siarad y ti am hyn. Ond fel dwi'n deall, ti'n gweithio ar hyn mewn grŵp o gwyddonwyr eraill sydd yn edrych ar kind of ffactorau eraill sy'n effeithio ar y lysosom? Yn union. So dwi'n meddwl mae doethuriaeth fi reit unique achos ti fel unigolyn yn gweithio rhywbeth project hollol independent, hollol kind of ar ben dy hun. Ond dwi yn gweithio fewn grŵp o fewn yr MDI, sef Medicines Discovery Institute yn Mhrifysgol Caerdydd. A maen nhw wedi bod yn gweithio ar y project yma ers blynyddoedd. A mae yna llwyth o waith gwych wedi cael ei wneud yn y dyfodol cyn i fi gyrraedd. So dwi basically just yn picking up where someone else left off kind of thing. So mae yna, fel dwi wedi dweud gynnach, mae yna lawer o targedau gwahanol fedrwn ni ffocysu ar o fewn y lysosom. So mae yna tîm ohono ni'n gweithio ar targets gwahanol, ar fathau o foleciwlau gwahanol i'r un targed. Mae yna tîm o biolegwyr yn neud y testing i ni a hefyd yn sbio fewn i'r ffactorau eraill o fewn y celloedd. So mae o'n team effort really da, really. Dwi'n really lwcus o fod yr rhan o'r grŵp. A mae o'n really helpu achos ti'n fath o'n i'n sôn gynnaf o'r ups and downs i gyd yn ni'n gael o fewn y doethuriaeth. Mae o'n helpu bod pobl eraill yn rhan o'r tîm fedrai ofyn am advice a cymorth a emotional support hefyd. So dwi'n lwcus bod fi'n gweithio ar y tîm radd o fan fel unigolyn achos o'n i'n methu neud o'r ben fy hun. Mae o just weru cymleth. Mae cymuned yn bwysig wrth wneud PhD ond fe. Dyna'r kind of peth pwysicaf i fi. Mod i'n gweithio ar fy mhen fy hun, fi'n gweithio mewn swyddfa o bobl sydd yn cefnogol. A mi'n gwybod bobl sydd yn kind of gweithio ar ei ben ei hunan. Mae kind of 3 flynedd o wneud PhD yn rhywbeth eitha unig. Yndi, a dwi'n meddwl, dyn ni wedi gwneud cyrffio o'r Coleg Cymraeg a un o'r topics oedden nhw'n trafod oedd teimlo'n unig drwy gydol o doethuriaeth. A mae yna lot o bobl yn syffrog, yn stryglo hefo bod yn unig a ballu, ond dwi'n meddwl dyn ni dau yn lwcus bod ni efo cymuned da yn cwmpas. A dwi'n meddwl, dyn ni'n lwcus hefyd pob sy'n neud y doethuriaeth efo'r Coleg Cymraeg. Maen nhw'n rhoi cymuned i ni syth bein. A mae o'n lyflu. Mae o'n cymuned bach neis i fod ar rhan o. So. Ond mae hwnna'n kind of dod â fi ar y pwynt nesaf. So wrth gwrs, dyn ni'n cael ein cefnogi gan y Coleg Cymraeg. Be sy'n golygu bod rhaid i ni kind of neud y gwaith academaidd trwy gyfrwng y Gymraeg. So beth, i fi, wy'n gweithio yn y byd Gymraeg, wrth gwrs, mae fy nathuriaeth i yn Gymraeg, ond i si yn Cemeg. Sut mae hwnna'n mynd yn neud nathuriaeth yn Gymraeg i ti? Na i'n deud clwyddo mewn ofnadwy anodd. Dwi wedi deud gyna bod y resilience yn really bwysig o fewn y doethuriaeth a bod fi wedi stryglo lot efo hynna. Ond rhywbeth arall dwi wedi stryglo efo ydy'r Cymraeg. A dwi'n teimlo'n gwilydd deud, really, achos dwi'n dod o Ynys Môn, dwi'n siarad Cymraeg
efo teulu fi a ffrindiau fi i gyd. A wedyn i fi ddeud bod fi yn stryglo efo'r Cymraeg, dwi'n teimlo'n embarrassed, really. Ond mae iaith dydd i ddydd Cymraeg yn hollol wahanol i iaith ysgrifenedig wyddonol Cymraeg. Mae'r geiriau a'r termau just yn hynod anodd. Dwi'n defnyddio, dwi'n gweld yn anodd, oherwydd dwi'n siarad lot o Gymraeg yn y labordy, achos mae yna lot o bobl Cymraeg yn gweithio yna, sydd yn rhywbeth da arall. Ond pen dwi'n meddwl amdan pethau scientific a darllen papura, falle, dwi'n darllen nhw gyn Saesneg. So pen dwi'n actually gweithio, mae lot o'r pethau dwi'n neud yn mynd trwy brain fi yn Saesneg. A mae geiriau syml, fatha y gair simple, weithio dwi'n hyd yn oed anghofio beth mae hynna feddwl. A dwi'n defnyddio Google Translate yn ddyddiol. Dwi'n gweld Google Translate dim y peth gorau i iwsio defnyddio, ond pen dwi'n trio sgwennu rhywbeth really syml, dwi'n gwybod, be di airplane yn Gymraeg, at some point dwi'n mynd ar y termiadur am hynna, achos mae Google Translate yn mynd i wybod be di airplane yn Gymraeg. Dalle dwi'n fawr, so just geiriau random dydd i dydd sy'ch ti'n defnyddio. Dwi'n anghofio be ydyn nhw. Sut wyt ti'n delio gyda, achos siwr o fod ti'n creu termau yn Cemeg, sa'n siwr o faint o bobl sydd wedi gwneud oethuriaeth yn Cemeg, o faint o lenyddiaeth sydd yn bodoli yn y byd Cemeg yn Gymraeg, so siwr o fod ti'n creu termau. So sut wyt ti'n gwneud hwn? Does na'm llawer o bapura scientific yn y Gymraeg, felly mae hynna yn anodd, ond dwi'n ofnadwy o lwcus, nath disgybl just cyn i fi ddechrau efo'r coleg, nath o wneud oethuriaeth efo'r Coleg Cymraeg mewn Cemeg. Felly nath o wneud lot o waith i greu termau newydd efo y tîm sydd yn gweithio pa brifysgol sy'n wneud y termau, dwa? Bangor, dwi'n meddwl. So dwi'n meddwl nath o wneud lot o waith efo Brifysgol Bangor i greu y termau newydd ma i gwyddoniaeth a y pwnc Cemeg in particular. Ond ar y funud, i fod yn onast, pen dwi'n sgwennu a dwi'n yn gwybod y gair, os diolch yn dod i fyny ar termau neu roed o'n Saesneg, just am wan. Dwi'n teimlo dwi'n efo'r mental capacity i actually fynd trwy'r proses o trio creu term newydd. Ond dod i'r flwyddyn ola, fyddai probably efo list masif o eiriau dwi wedi sgwennu Saesneg, a fyddai angen cael nhw wedi wneud, a wedyn fydd o probably too late wedyn, achos fydden nhw'n casau clywed gan y fi erbyn diwedd, so ella mae hynna'n rhywbeth dwi'n angen adio i to-do list fi, ddweud y gwir. Ond mae ffordd, mae loads o pobl yn cael cyfieithu neu sort of Welshify cwbl o termau Saesneg, a dyna kind of ffordd mae'n wneud e. Ond fel siwr o fod chi'n gwybod, ni yn hynod o literal yn Gymraeg. So mae'r ffordd ni'n cyfieithu termau fel arfer yn lot fwy literal. Dwi ddim yn gair academaidd fi'n ddefnyddio i kind of dangos y pwynt ma ydy hamster. Yn Saesneg, hamster yw e. Ond yn Gymraeg, mae'n boch dew, ond fat cheeks. So mae'n mae rhywbeth yn really kind of amlinellu y ffordd fel Cymru ni'n meddwl am pethau. Sut mae'n dod i fyny mae'r gair bochdew? Siwr o fod, roedd rhywun yn eistedd mewn dafarn 500 mlynedd nôl yn just meddwl, hey, that rat-looking thing's got fat cheeks. Bochdew. Oh my god. So, dyna'r peth, really. Mae kind of creu termau'n anodd, ond siwr o fod ddiddorol. Mae o. Ond tiwod, os pen dwi'n stryglo yn trydydd flwyddyn fi, dwi'n siŵr fedrai cael chdi gyfieithu bob dim i fi yn ffyr diwedd. Fi ddim yn gwybod y termau yn unrhyw iaith, a fod yn honest. So basically, ti wedi bod yn gweithio nawr y prosiect gyda'r tîm, right? A ro'n i'n sôn yn gynharach am y kind of proses o arbrofi
a sut mae hwnna'n mynd. So ar diwedd y PhD neu pryd ti wedi ffeindio'r ateb, os ateb, pa fath o ateb o ti eisiau ffeindio, a be wyt ti'n mynd i wneud gyda'r ateb, o be fydd yn digwydd gyda'r ateb? So, oeddwn ni wedi gosod atha gôl personol i fi hun. So, nes i ddechrau'r prosiect, o wedi cael ei ddechrau gan rhywun arall y blaen. Ond, nath nhw penderfynu cyn i fi gychwyn bod yr series yna ddim yn priority. So, oedd yr adran cemeg yn gweithio ar 2 neu 3 series arall oedd yn mynd yn well na'r series oedd dwi wedi dechrau. Ond y peth oedd, do'n am digon o bobl, do'n am digon o resources i actually sbio fewn i y prosiect dwi'n sbio fewn i, so, neu'r set o foleculau dwi'n sbio fewn i. Ond, basically, i gael compound da, dyn ni eisiau fo atal yr ensym efo potency really da. So be mae potency neu activity yn golygu? Just yn bras, be mae'n golygu? So faint effeithiol mae'r cyfansoddyn dwi wedi greu yn atal yr ensym, so yn stopio'r enzyme rhag gweithio. Felly mae'r ensym efo natural substrate, yr enw ceramide, a basically, dyd o'n bod fi'n rhoi yr compound dwi wedi wneud i fewn i corff person arall. Mewn gweithio wedyn mewn competition, be sydd yn gallu mynd i fewn i'r enzyme gynta, y compound dwi wedi wneud ta'r ceramide. A wedyn, os di compound fi efo potency uchel, mae hynna feddwl bod o'n mynd i fewn i'r seramidas yn really da. Ac felly, mae'r seramidas yn cael ei atal yn fwy na mae o'n cael ei activatio gan natural substrate, y natural substrate o fewn y corff. So, dwi jyst angen yr compound baindio yn dda hefo'r seramidas i atal o'r rhagweithio, basically. So, mae hynna feddwl high potency. Cool. Yeah. So, yn ogystal ar LSDs, oes na fathau ddefnydd arall ar gyfer y proses yma? Ar gyfer diseases arall, neu? So mae seramidas wedi cael ei ddarganfod yn broblam mewn llawer o gylfydau eraill. So mae cancer yn un major. Mewn overexpressed mewn lot o celloedd cancer. So beth sy'n digwydd ydy pe mae ceramide yn mynd i fewn i seramidas, mae'n cael ei dorri fewn, fatha torri fyny, fatha nes i ddweud gyna, recycled i fewn i pethau gwahanol. So, basically, mae y substrate a'r product yn correspondio i cell death a cell survival. So, os di seramidas yn cael ei overexpressio o fewn celloedd, yn enwedig celloedd cancer, mae'r ceramide yn cael ei dorri lawr i fewn i rhywbeth ar enw sphingosine. A wedyn, mae hwnna wedyn yn cael ei gyfnewid i rhywbeth ar enw SP1. Neu, fyrra fi drio, dwi'n yn cofio beth yw'r actual enw'r compound, ond mae hynna wedyn yn trigro cell growth. So, os di celloedd cancer yn cynnwys lot o'r seramidas yma a'r ceramide, mae'n cael ei dorri lawr wedyn achos o'r overexpression o'r seramidas i fewn i rhywbeth ar enw S1P neu SP1. A wedyn mae hwnna'n achosi overly stimulate y kind of cell growth. So mae hynna'n golygu bod celloedd cancer yn tyfu lot gyflymach na celloedd normal. Right. Oherwydd bod yr seramidas mewn overexpressed. So, mae hynna'r rheswm arall dyn ni eisiau ffeindio atalydd i'r seramidas yma i atal o'r rhagweithio, i stopio'r over-excessive cell growth yma sy'n digwydd o fewn celloedd cancer. Ond dwi'n meddwl bod yna lot o waith ar y funud yn cael ei wneud i fewn i ymchwilio fewn i seramidas o fewn cancer yn specific. Achos mae yna lot o dragedau eraill o fewn cancer wedi sbio fewn i. Ond mae hefyd yn gysylltiedig â diabetes a
dwi'n gwybod bod lot o'r, neu dipyn bach o'r tîm hefyd yn adran fi yn sbio fewn i kind of fatha Alzheimer's a Parkinson's hefyd, so mae yna links i heina hefyd, so mae o'n very broad, very complex system, ond dwi'n meddwl fatha pobl na ni byth really dallt beth sy'n mynd ymlaen yn cyrff yn hynna'n, so ella mewn 500 years allan, ond gawn ni weld. Ond mae'n really dangos so cywiro fi os fi'n anghywir eto, ond Lysosoms, naethon nhw gael ei disgyfro am 1955? So dim lot yn ôl, really. So mae o yn scary, a dwi'n fascinated bod, dyn ni'n meddwl bod gwyddoniaeth di cael ei ddarganfod cannoedd o flynyddoedd yn ôl, ond dydi o ddim, really. Mae lot o'r gwyddoniaeth newydd sy'n cael ei darganfod. Dwi'n meddwl mae'r milestones a'r y fundamentals o wyddoniaeth di cael ei ddarganfod chydig o cannoedd o flynyddoedd yn ôl, ond mae'r pethau newydd mae dal yn popio fyny'n bob man. Mae'n ever-changing world, mae'n fascinating. Ond just kind of mwyn dangos y pwysigrwydd o dy waith di, right? Yn efallai nes i gael yr statistics hyn o dy waith di, ond 1 in 5,000 births worldwide yn dioddef o rhyw fath o LSD? A mae'n really crazy da, achos nes i fynd i prodas yn yr ha, a nes i fynd efo partner fi, a nath o'n neud cemeg hefyd, so ffrindiau partner fi oedd o, a oedden nhw gyd yn wyddonwyr hefyd, ac oedden ni gyd yn sôn amdan beth oedden ni'n neud, gwaith ni a projects ni a falle. A nath un o'i ffrindiau fo o brifysgol ofyn i fi, beth ti'n neud? A nes i dweud, dwi'n sbio fewn i Lysosom storage disease. Ac o fatha, no way. Ac o'n i fatha, ynddo, ti'n gwybod beth o? Gwa ynddo, nath ni sbio efo fo, nath i farw efo LSD. A o'n i'n gobsmacked, a pob dwi'n deud, dwi'n sbio fewn i Lysosom storage disease, maen nhw fatha, Ond oedd y boi ma, oedd oedd dacran llgada fo, ac o'n i fatha, oh my god, dwi di actually cyfarfod rhywun sydd hefo link i'r clefyd prein ma. A dwi'n bod, oeddwn ni just, nath hynna neud fi yn ofnadwy o drist, ond hefyd hapus bod fi'n actually neud rhywbeth sydd yn actually meddwl rhywbeth i lot o bobl, neu mae pobl yn y UK yn cael ei effeithio hefo'r clefyd, ond mae'r clefyd mewn un rhyfedd, achos mae'n kind of concentrated mewn ethnic groups a fatha geological groups, neu fatha grwpiau gwahanol. Mae'n heavily concentrated yn Ffrainc, dwi'n meddwl, a hefyd yn y Jewish community. Ashkenazi Jews, mae'n dweud. So mae statistics nhw kind of fatha 1 in 800 births. So, mae'n just yn mad, dydy. Ond mae o'n genetic, so dyna pam mae hynna di digwydd. So, os ydy grŵp agos o bobl, cymuned bychan o bobl di cael plant a creu teulu a falle, mae'n just yn cario. A yn buan mae pethau yn spreadio'n really sydyn. Mae'n crazy faint o bobl sydd efo fo, really. Ond basically, mi os dyd o'n bod fi efo'r gene, a bod partner fi Ryan efo'r gene, sa plentyn ni efo 1 in 4 chance o gael LSD, ond sy'n nhw efo 50% chance o gario'r gene, a wedyn 1 in 4 chance o ddim cael ei effeithio o gwbl. So dydy'r carrier, so bobl sy'n cario'r gene ma fewn i corff, dyn nhw'n cael ei effeithio, dyn nhw'n cael y symptomau. Ti'n gorau cael y gene gan dy ddau riant i gael y symptomau ac i gael dy effeithio efo'r clefyd. So, diolch yn necessarily feddwl os ti efo'r gene mewn doom and gloom, ond sy'n ni'n gwybod bod fi a fy mhartner efo'r gene yna, dwi'n yn gwybod sy'n eisiau risio 1 in 4 chance, so... Wyt ti'n... basio fo mlaen.
Oes ti'n gallu cael embryonic screening am pethau fel yna? A gyda Huntington's a cystic fibrosis, ti'n gallu cael IVF a screeno'r embryos? So dwi'n yn really siŵr i fod yn honest. Dwi'n meddwl bod nhw yn gallu neud genetic testing i weld os ydy'r rhieni hefo fo, ond dwi'n gwybod os dyn nhw yn gallu efo'r embryo. Dwi'n meddwl bod chdi yn gallu, ond y peth efo hynna ydy, mae hynna'n procedure really peryg i wneud hefyd, achos fe wedi ladd yr embryo wrth wneud y sgrin yna, so mae hynna hefyd, ydy o werth wneud hynna hefyd, so mae'n really tough. Ond dydy rhai pobl ddim yn hyd yn gwybod bod nhw'n cario'r gene chwaith, so os nhw'n gallu mynd canol o flynyddoedd trwy'r family tree, neb yn cael ei effeithio oherwydd bod o'n 1 in 4 chance o actually cael yn sal efo'r clefyd, a wedyn neb yn sylweddoli bod o'n cario yn y teulu, so Mae'n brochus, ond mae'n really kind of dylen ni wybod am hyn. Ond dyna'r peth, dwi'n meddwl y peth mwyaf sydd angen cael ei wneud ydy codi ymwybyddiaeth amdan y peth. A gobeithio efo ymwybyddiaeth, wedyn ti'n cael arian, grants, ti'n cael funding a ti'n cael mwy o support gan pobl a cwmnïau gwahanol. So mae hynna'n rhywbeth arall, lot o waith yn cael ei wneud yn y brifysgol, yn yr adran MDI yn specific, so maen nhw'n apply amdan grants o hyd, achos dyn ni angen yr arian i wneud yr ymchwil, so Na, mae'n ei tynwyr. Waw. Wel, diolch yn fawr. Cyn i ni dod i orffen, mae kind of 2 cwestiwn gyda fi. Un sydd yn eitha bwysig, a mae'r un tipyn bach ysgafnach. So mae cwestiwn cyntaf ydy, beth mae pobl yn gallu wneud i ymgysylltu am maes dy pwnc yn fwy? So efallai podlediad, llyfr, rhyw tudalen ar y we, just like rhywbeth mae pobl yn gallu wneud, just i kind of ffeindio mwy. Just simple Google. Dwi'n meddwl a ChatGPT yn un da hefyd i roed y breakdown o be di'r clefyd a stwff fel ond pan nes i ddechrau'r prosiect, neu jyst cyn i fi ddechrau'r prosiect, nes i watch chydig o YouTube videos amdano peth hefyd. A mae rai bod y Lysosom yn cael ei drafod o fewn yr education system yn America, achos oedden nhw gyd yn America a oedd o'n very simplified i'r lefel oedden ni angen o cael ei simplifio i fi ar y pryd. So YouTube yn un da. Ond os ydych chi'n eisiau cael yn depressed, peidiwch ysfio fewn i'r peth gormod. Na, wych. So basically, just kind of edrych yn fwy ar be mae LSDs a sut mae'n effeithio. Mae hwnna'n i weld yn bwysig, yn cytuno. A wedyn, kind of cwestiwn olaf, achos ni wedi bod yn eitha difrifol. Be wyt ti'n neud i cadw'n sane yn ystod y PhD? Neu yn ystod ymchwilio? Love Island? Gwyn? Like, be ti'n neud? Prosecco mwy na gwyn, mae'n siŵr. Ond dwi'n treulio amser fel chwaer fi bob nos Ferchar. So mae hynna'n un peth, dwi'n aros draw yn lle hi. A mae lot o Prosecco fel arfer yn involved. A wedyn, mae wsos fi bob tro'n rili brysur. So dwi'n Merchar dwi'n gweld fy chwaer, a dyn ni bob tro'n neud rhywbeth hwyl. Nos Iau dwi'n chwarae pêl-droed, football training, so dwi'n chwarae i tîm lleol Caerffili Dragons, neu Dreigiau Caerffili. A wedyn, fel arfer, bob dydd Sul, dwi'n fo gêm ffwtbol. Nice. So pêl-droed, teulu, ffrindiau a digon o Prosecco. A seidar hefyd, dwi'n lefo seidar. So, Nice, wych. A wedyn yn olaf, ble mae pobl yn gallu diffeindio di? Nid yn corfforol, ond ar-lein os Instagram neu rhywbeth gyda ti? Instagram, Facebook, LinkedIn. Ti'n be, dwi'n lyfio LinkedIn. Dwi'n cael notifications o hyd. Ynddo. Dwi'n sy'n licio gweld be mae pobl yn neud, the newest research going on. Dwi'n proper nerd, so... A dwi'n meddwl bod fi ar wefan yr
MDI hefyd, so Medicine Discovery Institute Mhrifysgol Caerdydd, so... Na i roi couple o links yn y disgrifiad, falle. Oh, god! OK, cool. Na wych. Wel, diolch yn fawr Gwenno, oedd yn fab. Croeso, nes i wynhau. O'n i'n nerfus, ond na, dwi wedi rili wynhau. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y bennod hon o Ymchwil ar y Gweill. Heddiw, glawon ni am brosiect Gwenno Rowlands o Mhrifysgol Caerdydd sy'n ymchwilio'r Lysosom a'r problemau sy'n gysylltiedig â hi. Os wnaethoch chi fwynhau'r sgwrs hon a hoffech chi glywed mwy o straeon ymchwil gan ymchwilwyr ledled Cymru, sicrhewch eich bod yn dilyn Ymchwil ar y Gweill ar eich hoff lwyf am podlediadau. Diolch eto am wrando, a byddwn ni nôl gyda mwy o ymchwil mewn bythefnos. Diolch pawb.